Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Moghâ mandhâr sadhâjâèpon terros kèngènga rahmat, nè'mat, pertolongan dâri Allah Subhanahu. Allahumma. Yang kedua, kita berdoa dengan salawat kepada Nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali wa ashabi Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan sadhâjâ kaulâ panjhennengngan paghi' neng akhèrat èpapolonga sareng Ghustè Allah kalabân Rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Pasèra sè bhâkal semma' dâ' Kanjeng Nabi? Dhâbuèpon Kanjeng Nabi, orèng sè lebur maca kalimat tauhid, sè bânnya' maca sholawat dâ' Ghustè Kanjeng. Saya yakin orèng Kajuwana sadhâjâ terro dhâddhiyâ orèng sè salamet dhunnya. Modella manossa ka'dinto, Bapa' Ibu, èparèngè sareng Ghustè Allah bâdâ lakè', bâdâ, kènga'èn, kènga'èn ghâllu. Oke. Kaulâ èparèngè onèng sareng Kiai Zubair nèka tempatta pangajiân è tèmorra pondhugga Kiai Taufik atau Kiai Abdullah Faqih. Dhâddhi kaulâ ghellâ', alhamdulillah, ghi' bâdâ sè nongghu. Ta' kabâbâs jhughân, pon. Manusia ini, Bapak Ibu hadirin hadirat, bâdâ lakè', bâdâ, tong. Kaulâ ta' jellassaghi na karo kèng aparèng onèng, èngghi? Dua, bâdâ orèng sè andi' iman, bâdâ sè orèng lo' andi', kènga'èn. Ollè duwâ'. Sè nomer tello', bâdâ orèng bhâghus, bâdâ orèng kalakowan. Paham? Sanapa, pon? Bâdâ orèng sè èparèngè bhunga, èparèngè. Jhughân bâdâ orèng sè lebur dhunnya malolo, kèng lo' lebur. Na'udzu. Bâdâ sè lebur ibadah, bâdâ sè lebur lo'. Ampon? Akhèrra manabi èpadhâddhi tèttong sè ka'dinto. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadzakkarun. Allah adhâbu, "Dari setiap sesuatu yang Aku ciptakan," kata Allah, "Aku berikan segala bentuk macam sesuatu itu berjodoh-jodohan." Kadhi ghellâ' sè èatorraghi partama, bâdâ lakè', bâdâ lakè' malolo kerker. Binè' malolo, cellep ghâllu. Ah, lo' nyaman nèko. Lakar la nyaman bâdâ lakè' binè', ta' ghi, Pak? Pon, sèttong. Bâdâ orèng andi' iman, bâdâ rèng kafir. Pon. Kemudian, bâdâ orèng sè lebur kalakowan bhâghus, bâdâ lebur jhubâ'. Kita urut sekarang. Pon. Bapak Ibu hadirin saudara-saudara, kaulâ kalabân panjhennengngan èparèngè kebebasan sareng Ghustè Allah. Muhammad, ca'èpon Allah, "Qulil haqqu mir rabbikum, faman syaa falyu'min, wa man syaa falyakfur." Katakan Muhammad kepada semua manusia, kebenaran itu datang dari Allah. Siapa yang mau beriman, persilakan. Siapa yang mau kafir, persilakan. Terserah napa ca'èpon manossa. Èngghi? Mèlana Qur'an itu manabi ajellassaghi lengkap. Lengkap. Coba kaulâ maca'a sanèka. "Minhum man amana wa minhum man kafar." Sebagian manusia ada orang yang punya iman. Pasèra? Rèng kajuwanak mandhâr sampè' apangghi Allah. Kèngèng, Bu, ghi? Èngghi, Bu? Apa polè lebur maca kalimat la ilaha. Mala manabi orèng sufi, manabi orèng sufi, nèka kan èkabâlâ sabbhân, ta' onèng ghulâ è tempat ka' makaloppa'in ghulâ. Kiai Mas Haji Abdul Azim nèka toman ngajhâ'in ghulâ. Jhâ' sakènga Madhurâ dhâbuna sanèka, "Man, Usman, èngghi," kata. Orèng lakè binè jiyâ mon menurut orèng sufi, ajiyâ mon apolonga, ètegghu lakè binè jiyâ, pancènganna kalabân kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Paham sampèyan? Lamon bâdâ orèng lakè' sambi ko'-roko'an, è adâ'ân TV, pas nyebbhut Allah. La ilaha illallah. Sè binè' dâri dâlem nyaot, "Muhammadur Rasulullah." Ajiyâ berarti terro aperrang ajiyâ rèng duwâ'. Ompama bâdâ orèng binè' ngoca', "La ilaha illallah," pas lakè' sambi aroko', "Muhammadur Rasulullah." Ca' Madhurâna. Padâ, Kè'. Padâ apa? Adhu, padâ la ta' kowat, ta'. Nah, jadi nanti Mas Muhammad Kurdi dengan Neng Mas'uda, sakemma sè ghâlluwân, "La ilaha illallah," ajiyâ berarti sè ngajhâk kaadâ'. Mon orèng binè' ngajhâk kaadâ', wah, ini menurut Syekh Abdul Malik bin Habib, di dalam kitab wanita khusus, kaulâ andi' kitab khusus wanita. Èngghi, hadisnya monyèna coma sanèka, "Man farrasat," ya, "ayyuma imra'atin farrasat li zaujiha." Nah. Onèng sampèyan ma'nana farrasat? Sanèka la, ghâbây ghâmpangan kajuwana'. Mon bâdâ rèng binè' nyèyappaghi sè lakè' ta' osa èpènta, artèna bhârâng la langsung ceppa' karè ngakan. Dâ' remma maksodda? Al-kalambhi la èdhukkal. Wal kutangu leppas. Wassamperu ta' èbhughât. Wadâlemmu siap. Apa polè pas èbhârengngè nènga' bi' buru? La ilaha illallah. Wah, sè lakè' langsung ngombor dâteng. Muhammad Rasulullah. Nèka berarti rèng binè' ngajhâk ka, di situ pahalanya menurut hadis, orèng nèka padâ bi' ibadah haji umroh ka Mekkah. Kaulâ manabi nyontowaghi bânnè sanèka. Bân bâdâ rèng binè' nyo'on tèdung ka adâ' ka sè lakè', ajiyâ ghânjhârânna padâ bi' ibadah ka Mekkah bân ka Madinah. Dhâddhi dhâggi' coba, Bu, marèna pangajiân, Bu. Èngghi, Pak, ghi? Sampèyan neng-enneng saos, Pak. Jhâ' rèng nèka rèng binè' sè èkabâlâi, Pak. Jadi nanti Neng Mas'uda, Neng Mas'uda bilang kepada Mas Kurdi gini, karena Mas Kurdi sudah tahu kalau pahalanya seperti ke Mekah, ke Madinah, jadi Neng Mas'uda tinggal begini nanti, "Mas, kita ke Mekah yuk." Tinggal gitu, Mas. Jhâ' ghellâ', Mas, jhâ' ghellâ', Mas. Dhâggi' rosak syuting-syutinganna, ya. Jadi, ya, manten laju padâ. Sè cè' lajuna padâ. Sè sanget laju bân sè lolo' paju, kor ghi' bâdâ lakè' binè', oke. Can seppo-seppo. Bârâ kowat engko'. Jhâ' rèng engko' toju' bhâi lolo' ka laju. Bâgâjâ padâ ngajiyâ. Ya, mon la padâ towana la cokop nyanyi bhâi. Èngghi. Sè binè' tanya'aghi, "Lè, kakè ghi' lebur ka engko', yâ?" Jhâ' nembâ binè', "Aku masih seperti yang dulu, ya. Merindumu sampai akhir hayatku." Yâ, mon la ta' kowat rowa. Sè lakè' los-ngellos ka sè binè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini jauh berbeda, gigimu rontok ompong kakabbhi." Ngoca' kerupuk kayopo, atolè kacèr pas nèngalè bâgghân cè' terro nengko' kana'. Aduh. Jadi nanti pengantin baru, pengantin yang sudah layu, padâ, Bu. Ajhâk bapa'na ka Mekkah bân ka Madinah, ghi. Neng Mas'udah khususnya, "Mas, kita ke Mekah yuk." Katanya Mas Kurdi, siapa? Ya, Mas Kurdi, ya? Oh, katanya Mas Kurdi langsung begini, "Jhâ' polè ka Mekkah, Lè', makè ka Madinah èyaterraghina." Waduh, dârina semangat sè ngaterraghina. Berangkat pesawatnya, wung. Begitu berangkat, lesso. Istirahat, transit tèdung. Mon ghi' mantan anyar, wuh, mantan anyar itu masya Allah. Jhâ' sakènga ana' nèka sè nèddhiyaghi bânnè Ghustè Allah, andaikan anak keturunan itu yang menjadikan bukan Allah, maka sè palèng bânnya' ana'na jelas mantan anyar. Jhâ' kaulâ toman dhâddhi mantan anyar. Mantan anyar nèka orèng buru bujâr kabbhi kancèng labâng, produksi pon. Ta' ollè sajhâm, produksi polè, bârâmpa jiyâ la mola dhâddhi. La duwâ' ana'na. Adâ marè Esa, ghu-ganggu. La ollè tello' la. Kol 12 malem, abâli polè. La pa'-empa' jâ. Sabellum sobbhu, ngala' polè, lèma' la. Marè sobbhu, ngala' polè, dhâddhi saarè samalem ollè ennem. Berhubung sè madhâddhi ana' nèka Ghustè Allah, dhâng-kadhâng bâdâ orèng araka, araji, 10 taon ta' dhi'-andhi' ana'. Èngghi napa bhunten? Bâdâ tadâ'? Ada tidak orang yang sudah menikah 5 tahun, 10 tahun, sampai 15 tahun tidak punya anak? Ada ndak? Bânnya'. Bâdâ sè ollè nè' 2 taon la ollè pa'-empa'. Ceppet. Sè partama la bhânter ajhâlân, èajhâk bi' embu'en ka toko. Èngghi, sè èghindhung la omor 7 bulân, sè è dâlem tabu' la 4 bulân satengnga. Orang mana itu? Ndak tahu, bânnya' sè kadhi nèka. Èngghi? Jadi nanti, ya mantan anyar, mantan binè'. Sudahlah, mon rèng binè' nèka ayyuma imra'atin farrasat li zaujiha, rèken ngalama'aghi, ngalama', dhâddhi lama', siap dhâddhi lama'an rèng lakè', maka orang itu pahalanya rèng binè' nèka padâ bi' ibâdâ ka Mekkah bân ka Madinah. Kalau sudah selesai pertama ke Mekah, ke Madinah, tidur. Nanti 1.30 terbangun. Entar ka jeddhing, mor-kemmor polè, asikatan polè, tobi' sè lakè'. "Mas, kita ke Mekah lagi yuk." Ollè duwâ' la. Enca'an suami, "Ayo, saya antarkan sampai ke Masjidil Aqsa." Wuh, sajân jhâu. Bâktona tarhim dâteng, la padâ tèdung ngeddhâ. Masjid tarhim. Assalatu wassalamu alaik. Bârâ' dâjâ. Ya Imamal Mujahidin. Biyasana rèng binè' jâgâ ka adâ'. Tobi' polè sè lakè', "Mas, mumpung belum masuk subuh, mari kita ke Mekah lagi." Yang suami langsung bangun, gar-gar, gar-gar kepala. Ru-garu, garuk-garuk kepala, "Mohon maaf, sayang, pesawatnya jatuh, ndak bisa ngantarkan lagi." Anèka makè Kè Taufik, insyaallah aghellâ' ini. Èngghi napa bhunten? Jhâ' lakar la iyâ kana', mon la marè terbang man-ka'emman jhâ' pas èlang. Shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Udah, kembali lagi. Itu kèng sellingan, sellingan. Orang beriman, apalagi suka membaca kalimat tauhid, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," insyaallah ghâmpang mokka' labângnga, ghâmpang mokka' labângnga. Ayo, sampèyan tiru, saya baca dulu. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Miftahul jannah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Asareng miftahul jannah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Ini kunci mudah masuk surga. Mudah-mudahan Bapak Romli bersama Ibu, kedua mempelai dan seluruh keluarganya, hadirin hadirat, juga para kru yang hadir, mulai dari kru Kuade sound system, video syuting, semua orang yang jualan di luar, moga-moga sadhâjâ ghu'-agghu' sampè' ngadhep ka Allah membawa kalimat la ilaha illallah Muhammadur. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Makanya Allah itu menyebutkan, "Minhum man amana wa minhum man kafar." Allah menyerukan kepada Nabi Muhammad, "Muhammad, qulil haqqu min rabbikum." Katakan kepada manusia, kebenaran itu datang dari Allah. Nikah kebenaran, jhâ' azina. Alako bhâghus, kebenaran, jhâ' ngèco'an. Aghunèman bhâghus, kebenaran, jhâ' ampo arasanan orèng. Bâdâ ta' bâdâ sè arasanan? Adhu, bibirra taghâdhâl bi' pappa'an takaè'. Kemarin malam di rumahnya Bapak siapa itu? Pak Hasan, siapa? Pak Diram, ngghi. Kan sudah saya sampaikan. Jhâ' ampo andi'ân atè peggel ka orèng la. Contona malem Syekh Abdullah Sahal At-Tusturi. Ta' kèra bisa kaulâ bi' sampèyan kadhi kassa'. Èngghi? La padhâng peggel mon kaulâ bi' sampèyan. Ya, Bu? Ya, Bu? Makanya, lambâ' itu bâdâ carèta begini, Bapak Ibu. Kanjeng Nabi toman alomampa ètoro' para sahabat. Kèng kaulâ nèko jhâm ghâllu. Kanjeng Nabi toman alomampa ètoro' sareng pan-bârâmpan, kènga'èn. Alomampa, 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 dâpa' ka kobhurân rajâ Juwana. Tapè bânnè Juwana dinna', Juwana Madinah. Ketika sampai di pekuburan, Nabi itu berhenti terlihat mau menangis. Rasulullah berangkat berjalan menyusuri kuburan. Ini harus dipikirkan oleh Mas Kurdi dan Neng Mas'udah. Bagaimana menjadi manusia yang baik itu. Yang hadirin hadirat juga memikirkan bagaimana sebenarnya menjadi orang baik itu. Nabi berhenti, sepertinya Nabi terlihat akan menangis, cuma Nabi berdoa. Adu'a Kanjeng Nabi. Adu'a, adu'a selesai, ditanya oleh sahabat. Sebagian tanya, "Ya Rasul, ada apa gerangan panjenengan seperti mau menangis sambil berdoa? Siapakah yang kau doakan dan kenapa kau tersembab seperti mau menangis, wahai Rasulullah?" Madhurâna, "Ya Rasul, ajunan akadhi hampir molar Kanjeng Nabi. Ajunan adu'a nèka kobhurân. Pas ajunan jumenneng bân ta' agerra', ta' alangka polè, pas ajunan adu'a, kadhiyâ panjhennengngan hampir molar. Ponapa, bâdâ ponapa, Kanjeng Nabi?" Èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, "Sampèyan sadhâjâ onèng èngghi?" "Bhunten, Kanjeng Nabi." "Ajâ kobhurân sè dissa' bi' kobhurân sè dissa' ro. Ajiyâ satèya teppa'na èsèksa sareng Ghustè Allah. Moghâ-moghâ kaulâ sampèyan ta' sampè' ollè sèksana kobhur." Èngghi? Èngghi? Makanya kemarin siapa tuh waktu di Kajuana yang selatan timur itu, kan saya sampaikan. Budiyân sampèyan mon ètanya'aghi malaèkat, "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna kakè? Padâ bi' sampèyan, padâ iyâ bhâi. Heeh. Otabâ sampèyan atanya kèya, "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'na? Mon bângal sampèyan bentak malaèkatta, "Pangèranna kakè sapa?" Ompama malaèkat ajâwâb, "Allah," ya padâ, Kè. Anu apa pot-repot? Pola. Tao mon pas, "Sapa Pangèranna bâ'na?" "Ta' langkong, Kat, Pangèran kaulâ Pangèran Diponegoro." Apa ta' tambâi popo bi' malaèkat? Ketika sahabat tanya kepada Nabi dengan bahasa Madura, misalnya, Nabi menjawab, "Ajo, kobhurân sabellâ dissa' bi' kobhurân sabellâ dissa' teppa'na èsèksa sareng malaèkat èpakon Allah." "Amin kibrin, ya Rasulullah." Ponapa orèng ka'dinto alako dhusa rajâ? Termasuk, ca'èpon Kanjeng Nabi, termasuk. Tao sèdhâ kabbhi, ca'èpon Kanjeng Nabi. Kobhurân sabellâ lao' bârâ' jiyâ. Ajuwâ bân è dhunnya lambâ' mon akemmè lo' tomana ghellâ'. Sampè' èsèksa sareng Ghustè. Bânnya' ta' bânnya' orèng akemmè ampo ta' ghellâ'. Oh, bu, jhâ' dhâng-kadhâng kaulâ nèser dâ' ebbâna mobilla dhibi'. Ebbâna mobilla ètancèlèn. Dârina todus ka orèng la ngadhep, enga' aroko'a, enga' mètonga pèssè. Ternyata sè è bâbâ èbukka' pas ètancèllaghi ka ebban. Ca'na ebbâna, "Adhu, panas engko', kana'." Bânnya' ta' bânnya'? Aghemmè ta' aghilâ? Bânnya'. Marè ta' aghilâ molè èbiddhi' ka lapanganna. Sèra lapanganna? Rèng binè'. Wah, mamaso' najis nèka. Ati-ati. Kodhu aghilâ. Yâ, mon ta' nemmo aèng bi' bâto. Jhâ' pas langsung ètotop bi' bâto, kèng jhâ' bâto tajem, la. Nyarè bâto sè alos tello', èosap-èosap buwâng. Ghântè sè anyar, osap-osap buwâng. Ghântè polè, osap-osap buwâng. Lakè', lakè'. Mon binè', lo' ghâllu. Tako' bâ kennèng ompa'. Èngghi. Caranya begitu. Jhâ' sampè' lo' aghilâ kaulâ sampèyan. Nabi menjelaskan, kubur yang sana disiksa oleh malaikat atas perintah Allah. Karena itu, kalau buang air kecil tidak pernah cebok. Innalil-, sahih, sahih hadisnya. Sè nomer sèttong, sè nomer duwâ' jhuwâ. Ajuwâ mon ajhâlân ka bârâ' ka tèmor, ka lao' ka dâjâ, lo' toman lo' du-ngaduwân orèng. Selalu mengadu domba orang lain. Ke barat, ke timur, ke selatan, ke utara, tetangganya habis dijelek-jelekkan oleh orang yang situ. Dhâddhi, è dâlem kètabbhâ Ibnu Hajar Al-Haitami, yang kemudian juga ada dijelaskan oleh gurunya Ibnu Hajar Al-Asqalani, penyebab orèng ollè sèksaan sara è dâlem kobhurân di antarana sèttong, mon aghemmè lo' toman aghilâ. Duwâ', ampo du-ngaduwân tetang-, èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mèlana dâri ka'dinto, lagu-lagu itu banyak, jangan menggunjing orang. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Ca'èpon orèng Jakarta sè samangkèn dhâddhi ustad kiyaè, sè nyama Bang Rhoma, èngghi? Kan la onèng sampèyan, semut yang di seberang lautan tampak, gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Orèng nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, mon terro majhubâ'â orèng laèn, kodhu mèkkèr abâ'na dhibi' ghâllu. Ada kitab khusus tentang mengevaluasi diri. Siapa yang nulis? Yang nulis Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Walaupun Ibnul Qayyim itu banyak dinobatkan sebagai murid dari Ibnu Utsaimin. Èngghi napa? Apa? Di, anu, siapa namanya? Ibnu Taimiyah, èngghi. Dhâddhi kaulâ kalabân panjhennengngan, sènga'. Jhâ' ampo arasanan, jhâ' ampo du-ngaduwân orèng la, "Wal fitnatu asyaddu minal qatl." Èngghi napa bhunten? Fitnah nèka lebbi jhubâ' tènèmbhâng pembunuhan yang direncanakan. Apa maksudnya? Pembunuhan yang dengan hak, yaitu peperangan, dibolehkan. Wah, bâdâ orèng kalèro saling bunuh, itu sudah jelek. Tapi fitnah yang menjadi penyebab nèka lebbi rajâ dhusana. Paham, ghi? Udah. Dhâddhi kaulâ kalabân panjhennengngan, jauhi kalau kita mengeluarkan najis, basuh. Jangan sampai mengadu domba satu dengan yang lain. Sampai Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." Tello kalè Kanjeng Nabi toman adhâbu, "Billahi, demi Allah, wallahi, demi Allah, wallahi, demi Allah." Ada orang yang imannya menurut Allah tidak sempurna. Siapa mereka? Ditanya oleh sahabat, Nabi menjawab, "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Orèng mon salalu nyakè'èn atèna tetangga itu, Pak, Bu, tidak ada seindah tetangga. Sampai Kanjeng Nabi itu bângal adhâbu sanèka, "Engko' rèya salalu èpessen bi' malaèkat Jibril sopajâ engko' ngormatèn tatangghâ." Ca'èpon Kanjeng Nabi. Mala jhâ' sakènga bisa, tang tatangghâ jiyâ ollè warisan mon engko' matè. Dhârina harus dihor. Makanya Mas Kurdi, Neng Mas'uda, Pak Romli, seluruh yang hadir, termasuk Osman Yunus dan para masyayikh yang hadir. Kaangghuy dhâddhi rèng bhâghus nèka, bâdâ konsep 10 macem sè lakar kodhu ètekkonèn kaulâ sampèyan. Èbâca'aghi, bitong bi' sampèyan. Kaulâ sè makalowar ghârighi', sampèyan sè mètong. Satu, sanèka ta' ghi? Otabâ bitong Madhurâ'ân, ghi? Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Jiyâ, bitong. Wa bil walidaini ihsana. Wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi wabnis sabil wa ma malakat aimanukum. Sanapa? Itu, Pak, konsepnya orang baik. Sampè' ètotop bi' Pangèran sanèka, "Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Dhâddhi manabi èbâca bi' kaulâ loros sanèka, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi wabnis sabil wa ma malakat aimanukum." Habis. "Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Shadaqallahul azim. Bahasa Indonesianya, manusia diseru oleh Allah, "U'budullah wa la tusyriku bihi syai'a." Sembahlah Allah, jangan disekutukan dengan apapun. Sembahlah Allah, jhâ' sampè' musyrik, mapadâ bhârâng laèn makhlukka Allah sareng Ghustè. Conto, conto sanèka, conto sanèka. Èkèr-pèkkèr ta' iyâ? Yâ, dâmma kè. Engko' bâlâmbâ' ca'na Pangèran jiyâ adhâbu. Dhâbu dâ' remma? Iyâ, ca'na kèyaè-kèyaè rowa. Ca'na Pangèran adhâbu dhibi', "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." Ayo kakè kabbhi adu'a adâ' sèngko'. Bi' engko' èberri'a dhâggi'. Lah terros, kakè dâ' remma? Adhu! Jhâ' engko' molaè dâri pondhuk sampè' satèya adu'a ka Pangèran. Karo kèng mènta soghi, ta' mènta ka Mekka, ta' ri'-berri'. Èkèr-pèkkèr Pangèran cerrè' ta' iyâ? La molaè jiyâ la. Molaè musyrik jiyâ la. Èkèr-pèkkèr Pangèran. Terros, wuh, nyarè jhâlân laèn engko'. Adu'a ta' patè sara, ngobu toyol pa'-empa' engko'. Pan seddheng ngobu toyol pa'-empa' ollè 3 bulân pas engko' bisa mellè sepeda motor. Èkèr-pèkkèr hebatan toyol bi' Pangèran, ca'na malaèkat, matana jiyâ, yâ. Dâr tompes kakè, yâ. Empa'-empa' acèthak ka bi' engko'. Na'udzu. Sampèyan kalau minta jatah untuk rezeki seperti itu, tadi malam saya sampaikan hatinya yang bersih. Nomor dua, pelebur nyo'on du'a ka orèng soleh. Sèra orèng soleh? Tidak harus kiai, lebbi-lebbi kiai. Nah, tidak harus kiai, tapi lebbi-lebbi kiai. Ihya Ulumuddin itu ajhellassaghi, bâdâ orèng penduduk akhèrat, bâdâ orèng penduduk dunya. Sembahlah Allah, jangan disekutukan dengan apa pun. Bahasa Maduranya, sembah Allah, jhâ' sampè' musyrik bân mapadâ Allah kalabân makhluk. Masalana urusan rejekkè, Mas Kurdi, urusan rejekkè nèng Mas Uda, nèka saabâgi bân nata sarta adu'um bânnè rèng seppo tapè Ghustè. Bânnè rèng seppo tapè Ghustè. Terros èbâca'a polè samangkèn ayatta. Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Rèng kajuwâna Osman Yunus sakalè kor la istiqomah nyebbhut, "Tang Pangèran coma Allah." Terros, kalakowan tettep istiqomah salama bâdâ nyabâ bân salama èparèngè kakowadhân. Budiyân, orèng nèka ètoronè pan-bârâmpan malaèkat, wa qila yang diturunkan itu 70.000 malaikat, nèka ngabâlâ dâ' kaulâ sampèyan. Kapan? Lebbi-lebbi manabi la para' sèdhâ'â. Ghi, manabi la para' sèdhâ'â. Kiai Aminullah tadi malam menyebutkan, orèng sèdhâ nèka bhâkal èghudhâ cem-macem. Tapè orèng manabi istiqomah, menurut ayat ka'dinto, napa ca'èpon Allah? Orèng manabi pagghun istiqomah ibadah dâ' Allah dan tidak musyrik dengan selainnya Allah, apa katanya? Teppa'na asakarat, malaèkat nèka ato'-koto' kèng ghulâ bi' sampèyan ta' mèreng. Disuruh Allah bilang kepada hambaku, "Jhâ' ko'-tako' amalla sèdhâ lo' ètarèma." Jadi semua, Pak Romli, Usman Yunus, para kiyaè, èngghi, sadhâjâ hadirin, tokang sound, tokang syuting, tokang kuadhi, jhâ' mang-mangmang amal bhâghussa ta' ètarèma sareng Allah. Kor la ikhlas, insyaallah ètarèma. Tidak usah ragu. "Wala tahzanu," jhâ' sossa. Jadi jangan sampai begini. "Na', engko' mon matè kangè ngakana apa, Na'?" Lah, jâ berarti ta' parcajâ ka Pangèran itu. Jangan begitu. "Engko' mon matè kakè ngakana apa, Na'?" Itu harus dihilangkan. Ma' bisa. Ah, ini ayatnya. "Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qubal mautu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di." È bâktona Nabbhi Yakub ka'dinto sakaratul maut, ana' èpapolong kabbhi. Akhèrra sè nyama ana' nèka èparèngè nasèhat, "Na', bapa' atanya'a ka sèdhâ, mon budiyân engko' matè, Na', kakè nyembhâ apa?" Nyembhâ. "Ma ta'buduna min ba'di." Nya'-bânnya'an orèng sè bânnè nabbhi, nya'-bânnya'an orèng sè padâ bi' Osman Yunus bân rèng kajuwâna, pan la sakè' ngoca', "Cong, sabâ sè tèmor bâgi alèng, yâ, Na', yâ. Sepeda motor jhâ' lo'-alo' bâgi alè'en. Roma sè tèmor soro kennengnga endâ' kaka'en. Terros sapè rowa dinah ma' lè romat, alè'en sè nomer tello'." Ndak usah begitu. Ca'èpon Allah, "Alla takhafu wa la tahzanu," jhâ' tako', jhâ' mangmang. "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Saya yang akan memberi rezeki. Loh, saya kan punya bapak. Bapak saya Muhammad Yunus bin Mustari bin Nur Atim bin Abu Aminah bin Abdullah, suaminya Mbah Nyai Aminah binti Zainal Abidin min zaujatin saniyah, èngghi ka'dinto èbhu sè dhâri nomer 2 rajina Mbah Bhuju' Cendana. Lahirnya sampai kepada Usman Yunus dan rèng kajuwana. Mestinya abah saya adhingghâl dhunnya. Sossa jhâ' kaulâ ta' ngakana, ternyata saya oleh Allah dengan sampèyan, bapa' bânnya' sè sèdhâ, lancar èparèngè adhâ'âr sareng Ghustè. Ini loh yang disebut keyakinan, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a." Itu konsep pertama. Sampai kapan kita harus nyembah kepada Allah? Pak Romli, mantan anyar, hadirin hadirat, sè ajhuwâlân è lowar. Nyembah Allah nèka dhâbuna Allah, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Sembah Allahmu sampai kamu datang sakaratul, moga-moga husnul khotimah. Amin. Pon, nomer 2. 10 nèka ghellâ', mon èterrangaghi kabbhi nèka ghemmet. 10, kèng ta' osa nerrangaghi kaulâ. Nomer 2, jhâ' ampo nyakè'è atèna orèng seppo. Orèng seppo nèka kaulâ ngarangkum ennem. Sè palèng krusial tello'. Sè palèng krusial tello'. Tidak boleh disakiti. Manabi sè tello' nèka èsakè'è, jhâ' ngarep odi' juntrong. Siapa? Pertama, gurunya. Manabi sampèyan apangako ghuru dâ' Syaikhuna Muhammad Abdullah Sakhol, sènga', jhâ' sakè'è, sanajjhân beliau ampon wafat. Aghuru ka Sidogiri, jhâ' nyakè'è Mbah Kholil, jhâ' nyakè'è Mbah Nawawi. Aghuru dâ' Kè Abdullah Fakih, jhâ' sampè' nyakè'è dâ' na' potona. Mon terro odi'en juntrong, istilah bahasa penyair, sanèka è dâlem Ihya Ulumuddin, apalagi di dalam syarahnya. "Nuqaddimu syaikhana ala walidin lana, wa hadza abu jismi, wa dzaka abu ruhi." Ca'èpon penyair nèka adhâbu, "Sèngko' ngèdhâlluwaghi kaparlona tang ghuru ètèmbhâng kaparlona rèng bapa' bân embu'." Caranya, ada cara, ta' ro-moro èdhinggallaghi. Bapa' embu' kodhu ngartè. Pas nyorowa ana'en. "Cong!" "Èngghi, Pak." "Èngghi, Bu." "Ka sabâ, Na'." Ternyata ada utusan dari kiai, imma dari Bangkalan, imma dari pondok pesantrennya Ki Taufik, imma dari Sidogiri, imma dari pondok-pondok sè laèn, pas adhâbu, "Cong, kakè èpanggil kiai, èro-sorowa ano." Ini caranya rundingan, Ibu. Ghellâ' panjhennengngan makon abdhina ka sabâ, bapa' makon abdhina ka sabâ. Ka'dinto kaulâ èpanggil ghuru, Bu. Èpanggil kiai. Ini bapak dan ibu harus ngerti. Dhuliyân, Na', dhuliyân, dhuliyân. Mon èpanggil ghuru, Na', dhuliyân, Na', dhuliyân. Dhâggi' marèna dhâri ghuru, andi'en dhibi' kalako. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng sala paham. Kakè adhâlluwaghi orèng laèn. Tènèmbhâng bapa' bi' embung dhibi'. Rèjhâ budhu, iyâ. Ajâ rèng budhu. Ini penyair menyebutkan, "Nuqaddimu syaikhana ala walidin lana." Engko' adhâlluwaghi tang ghuru tènèmbhâng tang bapa' bân embu'. Penyebabbhâ apa? Penyebabbhâ, "Wa hadza abu jismi." Bapa' bi' embu' jâ karo kèng ngalahèrraghi, marajâ'aghi engko'. "Wa dzaka abu ruhi." Tang ghuru ajiyâ aghembleng engko' sopajâ'â jhâu dhâri apoy. Paham, ghi? Paham, ghi? Itu ta' cokop. Pidato sanèka tok ta' cokop. Harus ngajhi sampèyan. Harus. Apa pengertiannya yang disampaikan Usman Yunus tadi malam? Nèka pertama. Nomer 2, bapa' bân embu' sè nyebbhâbbhâghi kaulâ sampèyan bâdâ è dhunnya, jhâ' sampè' èsakè'è atèna, tekka'a ta' bisa aparèng obâng, ta' bisa aparèng dhunnya, adu'a. Mala è dâlem kètab I'anatut Thalibin, syarah dâri Fathul Mu'in, nèka bâdâ dhâbu sanèka, "Mon bâdâ orèng seppo matè, ana'na ghi' bâkto odi'na rèng seppona mellèng, ampo nyakè'è rèng towana. Tapè begitu bapa' matè, bân Jum'at ka kobhurân, bân arè adu'a, bân arè asadhekka kaangghuy bapa' bân bu' sè la matè." Ternyata itu ditulis oleh Allah minal barrin, termasuk orèng sè alako berbuat baik kepada kedua orang tu... Ampon, ngghi? Ampon, ngghi? Guru, bapak, ibu. Yang ketiga, Mas Kurdi harus tahu. Rèng seppo sè nyama mattowa, bapak dan ibu, ajiyâ kadudukanna padâ bi' rèng seppona dhibi'. Kok bisa? Karena bhârâng halal itu asalnya haram, bi' Pangèran èberri' jhâlân, ra-ghârâ Pak Romli merelakan dirinya. Yang kata saya di Kajuana, dua pengajian sebelum ini, saya katakan walimatul imlak, kepemilikannya Pak Romli memberikan milik hak kepada Mas Kurdi di dalam rangka mengayomi jadi pimpinan neng Mas'udah. Asalla haram, tapi bisa menjadi halal. Sampai Ibu Romli dâ' Mas Kurdi, wudunya tidak batal sampai kiamat. Itu kedudukannya sama sebagai orang tu... jhâ' sampè' èsakè'è atèna. Sè tello' nèka, mon bâdâ orèng lebbi seppo sènga' jhâ' kalangka. Èngghi, sè seppo kodhu aparèng rahmat, artèna kasih sayang. Nomor dua. Yang ketiga, wabidzil qurba, jhâ' sampè' pegghâ' satarètanan. Bâdâ orèng lakona, "Engko' mon bi' jiyâ, Lè', makè kandhung ta' tan-tarètan, ta' rapan, ta' apatè'en, ta' ten-tarètan la dinah. Bengka la bengka." Ini ancamannya neraka jahanam. Ancamannya sama dengan orang kafir. Apa? Memutus tali persaudaraan. Bagaimana peraturan orang berumah tangga? Surat An-Nisa ayat 1. "Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham, innallaha kana 'alaikum raqiba." Jhâ' sampè' pegghâ' satarètanan napa polè ra-ghârâ sènga'. Mon bisa, alè' sè ta' andi' èsombhâng. Mon bisa. Ca'èpon Kanjeng Nabi, bâdâ orèng asadhekka 1 juta. Sadhukana dâ' emma, dâ' Malang. Arapa? Polana andi' kanca, kancana nèka muhalid otabâ andi' orèng sè lakar jadi teman favorit. Sementara alè'en ngakan kakorangan. Pakè'na alè' ta' andi'. Sè èdhâ'ârâ bân arè ta' andi'. Ini bahasanya Al-Imam Zainuddin Al-Malibari. Irak Utara yang sekarang Uzbekistan, bânnya'an lo' ètarèmana sodako ghellâ' sè èghibâ ka Malang, mon ghi' bâdâ alè' kandhungnga dhâddhi rèng malarat, bingong. Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan, jhâ' pas bong-masombong, asadhekka ka orèng laèn hebat, alè'en ta' èrèken. Na'udzu, na'udzu. Masya Allah. La, colo'na Usman Yunus nèka karo kèng madâpa'. Dhâddhi sampèyan ca'èpon bâri' malem rowa. Iyâ ta' iyâ, mon èkèr-pèkkèr bhendher ongghu colo'na Usman Yunus jiyâ. Nah. Paham? Pon, nomer sanapa ghi' buru? 10 rè kana', karè pètto'. Masa èterrangngaghi Nabi ta' osa ta' ngghi? Lanjut malolo sampèyan, Pak. Kaulâ nèka jhârâng lu'-ghellu', Pak. Ta' mon sampèyan bujâr langsung tendangan penalti. Mon kaulâ ghi' jhâl-ghunjhâlân è mobil. Dâpa' è roma kompoy la jâgâ. Ana' sè nomer duwâ' la jâgâ. Kaulâ kèr-pèkkèran, "Ya Allah, pantes ko' ta' andi' alè' polè tang ana' jiyâ." Jhâ' molana dâ' iyâ tho', ta' onèng. Mon pas Kiai Taufik nolongin kaulâ tamen dinna'. Oh, baru insyaallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ca'èpon Kiai Taufik bâdâ Kiai randhâ omor 75. Shalli ala Muhammad. Wal yatama, santuni anak yatim. Caranya menyantuni anak yatim, ada karangan buku ditulis oleh Abdurrahman Ar-Raisi, kiai. Kalau menyantuni anak yatim, yatimnya berapa dilihat. Caranya jangan diantar sendiri. Antarkan kepada siapa? Minta tolong bebeknya, antarkan santunan itu kepada yatim yang ada. Kenapa ndak diantar sendiri? Tako' embu'en ghi' ngodâ. Mon embu'en ghi' ngodâ, "Aku kasihan kepada yatim ini." Kenapa? Embu'en ghi' cingklong. Wal yatama, santuni yatim. Mangkana na'-kana' yatim itu bi' Kanjeng Nabi ta' ollè sossa. Kanjeng Nabi itu yatim. Malah lè Kanjeng Nabi itu, "Alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dhallan fahada, wa wajadaka 'ailan fa'aghna, fa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika." Allahu Akbar. Makanya anak-anak pondok itu kalau bimbingan kepada anak yatim begitu. "Jangan sedih yatim piatu, tiada ayah, tiada ibu." Kanjeng Nabi yatim. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju. Soro mabeccè' tip, ta' bisa. Soro mabeccè' lampu, ta' bisa. Soro ngabâi rawon, lo' bisa accèn. Soro mangghâng satè, potton. Soro ngabâi bakso, liya'. Soro ngabâi rojhâk, mala' bâu, bâu pacarrèn. Soro ngabâi, orèng mon la ta' andi' èlmo sakalè, bahasanya Syekh Nawawi Banten, "La gharbata lil alim wa la watona lil jahil." Coba sampèyan pènter kiro'at. Odi' è Ghunong Semeru, orèng Islam nè'-sakonè', tetep èkabhuto orèng. Pembacaan Al-Qur'an akan disampaikan oleh Dadinda Hendra Setiawan. Wah, ongghâ Hendra bisa kiro'at. Bismillahirrahmanirrahim. Shadaqallahul azim. Marè la. Orèng odi'â dimma bhâi kor andi' èlmo. La pa odi' sampèyan è hutan, kor ghi' bâdâ orèng, sampèyan pènter mabeccè' jhâm, ta' kèra man-ka'man. Ini bahasa kitab, "La gharbata lil alim wa la watona lil jahil." Tidak ada tempat asing bagi orang yang punya ilmu dan tidak ada tempat lega kaangghuy orèng sè ta' andi' èlmo. Paham, ngghi? Paham? Cuma apakah ilmu itu untuk nyarè dhunnya? Jangan. Ilmu itu yang diniati pertama, nyo'on dâ' Allah mandhâr èridhanèn. Amin. Nomor dua, budhuna mandhâr èlang. Amin. Nomor tello', odi'en ma'lè sesuai kalabân atorra Allah Subhanahu. Pon. Mèla dâri ka'dinto, Bapa' Ibu, kaulâ ta' nerrosaghina ayat ka'dinto, terlalu banyak. Pokoknya, Allah sembhâ, rèng towa jhâ' sakè'èn atèna. Nomor tello', jhâ' sampè' pegghâ' satarètanan. Nomor empa', palebur ka ana' yatim. Terros dâ' tatangghâ, baik sè jhâu otabâ sè semma'. Palèng bhâghus kadhi napa? Begini, Bapak Ibu. Akhir dâri pidato kaulâ nèka sajhâm korang 3 mennit, ngghi? Sajhâm korang tello'. Akhir pidato kaulâ sanèka, Bapak Ibu. Ca'èpon kaulâ ghellâ' orèng kan bâdâ iman, bâdâ, sè iman nèka bâdâ duwâ'. Kènga'è, sè iman bâdâ sè ahli ibadah, bâdâ sè tarikul ibadah. Artèna sè ta' ghellem ibadah sakalè. Sè penting KTP Islam. Alhamdulillah, KTP-na Islam. Insyaallah budiyân tettep sowarghâ. Dhâddhi mon pas molè ka Pangèran ètanya'aghi, "Islam?" "Islam, Kat." Nèka KTP Islam. "Asolat?" "Ta' toman." "Malaèkat?" "Arondhing dâ' remma rè, Kè." "Islam?" "Iyâ, sowarghâ," ca'na Malaèkat Ridwan. Tapè ca'na Malaèkat Malik, "Iyâ, tapè ta' sabhâjâng sakalè. Ramadan ta' toman apasa." "Dâ' remma carana rèya?" "Dâ' iyâ bhâi rondhingan, Ka', malè padâ ollè, Kè. KTP-na ghibâ engko' ka sowarghâ." Orèngnga ètono bi' kakè. Nyaman. Ètonona bârâmpa taon? Sakejjhâ', nè' 70 arè. Orèng ètono è naraka, orèng Islam, KTP-na Islam, kèng salana bânnya', nèka bhâkal èpangghâng è naraka. Sanapa arè, Mas, sè tokang juwâlân? Nèka 70 arè. Berarti mon 70 arè bârâmpa? 2 bulân, 10 arè. Ternyata sakejjhâ', ta' iyâ? Tapi apa sama arèna akhèrat bi' arèna kajuwana? Wah, ini yang menjawab surat Al-Hajj. Yâ, surat Hajj, surat Haji, dâ' remma jâwâbbhâ Ghustè Allah. Masya Allah. Bânnya' orèng terro dhuliyâ èbitong amalla ma' lè dhuli marè. "Wa yasta'jilunaka bil adzabi falan yukhlifallahu wa'dah." Dhuliyân Pangèran, dhuliyân Pangèran, dhuliyân Pangèran, dhuliyân, dhuliyân, dhuliyân Pangèran, ma' lè dhuli marè. Pangèran ta' bhâkal nyolajâna jhânjhi. Bi' Pangèran èparèngè onèng, "Inna yauman inda rabbika ka alfi sanatim mimma ta'uddun." Saarèna akhèrat padâ bi' 1000 taon. Aku. Berarti mon èokom 2 arè, 2000. 10 arè, 10.000. Mon 70 arè, lotto' ta' lotto'? Bânnè lotto' makè nong-kronong pèpè'. Na'udzu. Semoga selamat dari neraka. Mandhâr rèng Kajuwana ta' kennal neraka. Dibudiyân mon papakan bi' malaèkat, "Dari mana ini?" "Rombongan Juwana, Kat." "Pimpinan siapa?" "Pak Romli." "Komando?" "Kiai Taufik." "Juru bicara?" "Usman Yunus." "Sè pertama?" "Kiai Abdul Khon Taburani." "Pelindung?" "Pak Kepala Desa." "Pengikut?" "Kabbhi rèng Kajuwana." "Dâmma?" "Sowarghâ." Maso'. Nyaman. Ta' kennal, nyaman. Bâdâ orèng sè ahli ibadah, bâdâ orèng sè ta' ahli ibadah. Padahal padâ, la sè ibadah nèka bâdâ duwâ', kèyan. Adhu, nèka mon èjellassaghi nèka. Ini bânnè-bânnè Usman Yunus andi' keterangan. Imam Nawawi, sè ibadah nèka èbâgi duwâ'. Bâdâ sè asli ikhlas, bâdâ sè terro alemman. Ngghi? Ha, itu. Sok makhoso', Allah, Allah. Astagfirullahaladzim. Mon abhâjâng kadhibi' roma, Allah, bismillah, Allah, assalamualaikum, assalamualaikum. Oh, mon bâdâ orèng, Allah, salli, Allah, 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 Allah. Ètemmo bi' kana' kènè' gheppa', "Pa', lo' apal èko?" Orèng kafir itu bâdâ duwâ'. Bâdâ orèng kafir sè langsung matèna kafir, bâdâ sè dhâddhi rèng Islam alias mukmin bihidayatillah kelawan partolonganna Allah. Orèng sè andi' dhusa nèka bâdâ duwâ', bâdâ sè ghellem atobhât, bâdâ sè ta' poron, penjelasannya terlalu panjang, saka'dinto bisaos ta' langkong nyo'on sapora. Moga-moga Mas Kurdi neng Mas Uda, semua yang hadir menjadi keluarga-keluarga yang keenaannya, kesenangannya, kemuliaannya bânnè karo è dhunnya, mandhâr ngantos ka sowarghâna Allah Subhanahu. Saka'dinto Pak Ramli, Ibu Ramli, dan seluruh yang hadir, tako' bâdâ kalèrona pabhendherraghi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.